Thirikari ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza niremini utariria ura batumire milioni 750 mwaka yo 2022-2023 poni kuringana na mutarire muthuyi wa mathabu ya thirikari ni Auditor General. Kuringana na riboti rwangiro kuthurania utindu revenue bond rwangiro biashara Meru County Investment and Development Corporation na kaguru farmers training ni bethirite nende bagitarwa ni bo bethirite barabara idanene cia utumiri buthu kubwa mbeta cia county ya Meru ara ichunchike 85 kionekete niyo achara irabekirite county ya Meru. Boniface Mongera aina ruonoro. Na ejeneo ripoti ya mbere ya muthuji mune utumiri bombe cia mwingi janthiguru ne Kenya Auditor General ya magavana ba kuruba barabe gipindi na kebire na kaire na ripoti ya mbere buru ya magavana bonde ba beru barabambirite gipindi gekero no kue ejino ripoti ya mbere ya ure gavana Kontemeru bigavana Kawira Mwangaza ethirite utumirite mbeca cia Meru cia mwaka jo kithirikari 2022 mwaka jo kithirikari 2023 kulinga na ripoti hizi irana udhiomiro kudhoja enenkeri grade ya qualified mudhoji mune Binansi Gathungu noroterete nteto Kathumba irachumba kudhisha atumire mbeca cia Meru shethiro shetumiro buthuku kana ishethiro shikingurumanwa VCP Binansi Gathungu ariambiria akawa milioni 639 gaturumo kenda kwenombe kishaurire katikati karongiro kikina dene county Meru na ndawangi mwanya mwanya ya kwangerekano Meru County Revenue Bond Meru County Investment Development Corporation amwe na kaguru agricultural training atere Bigathungu etariria na kinya gwe kinya akonaniria akauga atere kulingana mokuja mbesha jorongiro udhroni bogoti ne county Meru County Revenue Bond jandiki ja kinyirwe milioni 337 gaturumo ithano endire rwangiro kigina kumakire county Meru bakwibanenkanire milioni 338 gaturumo gwanja konania kwenao ngiri 226 igana 23 shomba kudhirisha olire katikatine. Oho, Bigathungu aritana mbere kwa kulingana makuja mbesha jarwangiro Meru County Investment Corporation jandiki jamukire milioni 30 ende kulingana na rwangiro kigina nene county Meru barugabo batumire rwangiro ro milioni 50 konone kwa milioni 20 chichabachabanire tuwe Meru kineje Bigathungu ariwa kulingana makuja mbesha jakaguru agricultural training jandiki jamukire milioni 33 ende kulingana makuja chabu na jambecha cha ministry kino kuma county Meru banenkana shilingi milioni 50 kononia kwena milioni 16 ishurire katikatene. We need to clean the house or we need ntobonge na kulingana na ripoti hizi Bigathungu ariwa thirikari gavana Kawira Mwangaza kagitene gaka netumire milioni 3 kwithire kombora wakire ende wakire jo atamenyekana no ne gambare kwetete kurungamira thirikari county Meru kana gavana Kawira Mwangaza ikotire kwa gambaira na ashindire kana ashindwa nonto tumba kumenyekana. Oho ripoti shoko iko ni gavana Kawira Mwangaza kagitene kaka karina chokira nenkania kandaradhi ya milioni 2 kwa ablution block na clubhouse rotero county Meru ende kandaradhi etatomerwa otinotisia kandaradhi nenkanerwa orone nkerongo gijate kumenyekana ende shilingi milioni 2 ishatumikire kinge nakyo nagikenene kire Bigathungu kirite kibendera gitune nona niretie thirikari gavana Kawira Mwangaza na ithire maite cha kuthurikira itu bogima baraba gomete marupurupu jao na ongere kubonene bwa shilingi milioni 70 kana 74 million etumera sakire treasury ere kwa expire mwaka 2021 kana 2021 ripoti jirona neria aritiuba bogima babatere kudura bakiona marupuruja katika ya shilingi 10 ngiri 20 ni ngiri 30 kulingana nkathe SRC ende gavana Mwangaza abalire kuma ngiri 60 ngiri 70 ni ngiri 80 na igoro eja unajo ripoti jiritana mbere kona ntuba county Meru ibetira sali nene shilingi milioni 5 ira gavana Kawira Mwangaza na thirikari obalire rwangirwa COG ontuburane giutate na sheria idhajo jonde jaro najo kenge ripoti hilo ni kuna kimakanende ne county Meru nonto thirikari gavana Kawira Mwangaza nongerete mishahara litingoge na mwana jota 3 kumara gavana Kirito Murungi atigirite ari agokari atere mbeca shonde cha thirikari nene chijande ne county Meru mungana jo 49 kana 49% shidira shigita kire mishahara ontuburane giutate na PFM Act mwaka 2015 na kagita kongo ga kinya gavana Kawira Mwangaza bena njore we bakethro bekinya kire bunge senate kamiti ne sipa kwethro be shokia bire mudhoji munene Nancy Gathungu okirite kibendera gitune na kaire bakethro be shokera kire kamiti sipa kwethro be shokia bire ke biashara no dhonkomi bire bindene ripoti neje
nkiripotera Ntosheru TV kumaje karone bya bunge kengi nangine kinene kemushusha Nairobi mbita Boniface Mungera.